Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а махкахошка. ХӀара кхайкхам а къаьстина вай Франци чохь долуш болчу родительшка а бу, вай школе даха дезаш долу берашка массаьрга а. ХӀара вайга дукха телефонаш хӀиттина, и родительш сагатдеш бу, и хилар бахьана долуша, цундела язйо вай хӀара къамел а. ТӀаккха вай тахана школашкахь, 2 ноябрь ду тахана, школашкахь хеттарш дина, шуна и вийна волу учитель муха хезна шуна, мичара хезна шуна, шу чохь хӀун дийцара, цунах лаьцна цхьацца хеттарш дина вай берашка, тӀаккха царна домашний задани а елла, вай дехар деш боху, родительшка а боху, берашка а боху, совнах дерг ца дийцар, цигахь вай бераш дин Ӏамо дахана дац вай школе, тӀаккха царна я политика Ӏамо бахана а бац уьш. Цундела царна политика, дин а цигахь школашкахь дийца дезаш дац аьлла хета вайна, берашна уьш еша а, язъя а шайн образовани хьаэца дахана ду. Цундела вай оцу меттехь шайна оцу и комментариш язъеш жоп дала дезаш болчу меттехь и жоьпаш шу ца делча а довла шуна, тӀаккха иза вийнарг а нийса ца вийнийна а хаьа вайна, амма и бераша дин юкъа а хьоькхуша, и бераш и хӀума дийца деза аьлла ца хета вайна тӀаккха. Динна бераш, уьш шадерг оцунна политика ерриге кега ца дарца, тӀаккха шаьш шайн долчу меттехь совнах дерг ца дийцар, аьлла долуш долу, тӀаккха хазачу дашалла ца аьлларг кхин а дика ду хьуна. Дела реза хилийла шуна нийса кхетарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.